Zikumveka kuti a boma afuna athetse mlandu wa katangale wa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka Dr Saulos Klaus Chilima umene padakali pano uli ku bwalo la milandu. Ndiye aMalawi ambiri akhala akulankhula pa nkhani imeneyi kuika maganizo awo kuti kodi zimenezi zikuyenda bwanji. Ndiye pano pa Nyasa VoiceBox tabweranso ndi a Karonga Boys nawonso ali ndi zakukhosi kapena kuti ali ndi malingaliro kapena maganizo amene iwo ndithu akufuna kuika pa nkhani imeneyi. Ndiye tiyeni tikhale limodzi kuti tiwamve kuti kodi a Karonga Boys akuti bwanji pa nkhani ya kuthetsedwa kwa mulandu wa a Dr Saulos Klaus Chilima amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino la Malawi. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox. Mwazuka bwanji Amalawi anzanga? Mwazuka bwanji kwina kulikonse kumene muli? Mwazuka bwanji, mwazuka bwanji anzathu akumpoto? Mwazuka bwanji komanso anzathu apakati? Mwazuka bwanji anzathu akumwera? Mwazuka bwanji komanso akum'mamawa? Ifeyo Akaronga Boys mmamawa lero ndithu pa 6 May Tikamayankhula zoti masiku aja akumapita, enanu simukumamvesesa koma muchimvesese ndithu kuti choipa chisata mwini komanso kunga mdima ungachuluke motani kunja kumayera ndithu. Masiku akamapita zikuthamangira kuti masiku awo ayere. Amalawi anzanga, ifeyo as a Karonga Boys taona kuti nchosayenera kuti tingokhala phee pamene zinthu zambiri zikuonongeka. Amalawi anzanga, I think wina aliyense akuziwa pa zimene boma la Chakwera, tikhoza kumanena kuti ndi Chakwera amene chifukwa tikumamva kuti mabwalo akumakoti chani chani, panopo kulibe mabwalo akumakoti, panopo kulibe apolisi, kulibe china chilichonse, koma panopo tizitha kuona kuti ndi Chakwera chifukwa Chakwera angotenga zonsezi ndithu kuzika iyeyo ndi mwana wake Nick komanso ndi mkazi wake uyuyu Monica uyu. Zonsezi akuzilamulira ndi iyeyo, munthu wopanda nzeru koma akukalamulira zinthu za nzeru ngati izizi. Mukuganiza kuti dziko lathu lingayende? Mamawa wa lero ndithu pa 6 Ife tachimvesesa ndithu kuti tisakhale phee, tisakhale chete komabe tiyankhulisane inuyo ndi ifeyo Amalawi anzathu. Tiyankhulisane ndithu, tisakhale phee. Palibe chimene chikutipasa mpata, palibe chimene chikutilimbisa mtima kuti ifeyo tingokhala phee. Pomwe misonkho ya amphawi Pomwe misonkho ya amphawi, Chakwera siku ndi siku akamakhala akumaganiza kuti angamasolole motani kapena angamapakule motani. Tamvesedwa kuti akuti a Chilima akufuna kuti akhululukire ndalama zambirimbiri. Akuti a Chilima akhululukire. Mmene zikumamvekeramu akuti a mabwalo akuganiza zimenezi. Koma inuyo ndi ineyo mmene tikutiziwira tizeru ta Chakwera tolephera tija, Chakwera ndi amene apanga zimenezo. Tikamanena kuti Chakwera pena paliponse pamene pali signature yakuba pali Chakwera. And Amalawi anzanga, mamawa wa lero kwinako tingonena kuti Ndi mwayi kwa anthu amene sakumamvetsetsa. Ndi mwayi kwa anthu amene akumakhala kuti azinamizidwa mophweka. Chifukwa panopo ndi pamene titakumbukire kuti kodi boma la Peter Mutharika muja amanenera muja kuti he anali akuba chati chati munazigwira ngati izi ma apartheid segregation izizi zimaziona mmachita kuuzidwa ndi makathyali koma panopa ndiye mukuzigwiratu. Zimene zikutanthauza kuti nthawi zina Mulungu akumalolera kuti mwana wosamva achigwire ndithu chimene chinthu choti chimvulazecho chikangoyandikira kumvulaza achisiya. Kumulesa mwana kuti tasiya moto, tasiya moto, tasiya moto iweyo ulipo. Nthawi zina nkulakwika chifukwa payekha uzamupsa ndithu. Nde amalawi anzathu zikuoneka kuti zili bwino panopo ukuotcheni ukakuotchani ndi pamene mukhoza kupeza mapulani abwino kuti next time zikazabwera zopoyira ngati izizi muzadziwe kuti moto ukuotcha even mutakhala panokha. Za misonkho yathu imene yakhala ikumamveka kuti a Chilima siku ndi siku akumapita ku khoti. A Chilima akamapita ku khoti akumayenda pa misonkho yathu. A Chilima akamapita ku milandu yakubayo ma bodyguard ukuku akuwasatira. Yet panopa zikumvekaso kuti aphatikizirepo ndalama. Mapulani onsewu ndi oti kuibera Malawi. Amalawi anzanga ifeyo as a Karonga Boys mmamawa wa lero ndi zinthu zotipweteka kwambiri poziwa kuti anthunu mmene munkaonera Chakwera mumaona ngati kapena ni m'busa. Koma tikhoza kukusimikizani mama walino ndithu ifeyo as a Karonga Boys kuti Chakwera panopo ndiye mwamugwira kuti munthu uja ndi satanic, kuti munthu uja, tikamati chimunthu chakuba chotheratu nde Chakweratu, tikamati chimunthu chopanda nzeru chotheratu nde Chakwerayo. And zimene zikumamveka kuti even ku America uku akumpatula ndithu, akumusiya kuti chichi chakuba ichi, ichichi nchopanda nzeru chanichani. Mwina zikhoza kukhala zoona, zikungomveka ati kuti ku America uku zamuvuta atu Chakwera uku, kumene ali kuchakwerako zamuvuta, zamuvuta. Amalawi anzanga, kumene kuli Chakwerako zamuvutatu. Ndiye mukhoza kuzimvesesa pamenepo kuti nzoona ndithu, chifukwa Chakwera wina aliyense panopo akhoza kukhala mboni kuti mutu mwa Chakwera mopanda nzeru, mutu mwa Chakwera mopanda nzeru, komanso mwa iyeyo muli kuba chanchani. Antikhoza kunena kuti zakutchalichi zija amangonamizira, imene ija inali yophera wemba. Amalawi anzanga, tiye tiseguke panopo, tiziwe kuti Chakwera uja pa zonse zija mapanga zija, ija inali yophera wemba. Khalidwe lake, character ya Chakwera yeni yeni ndi imene akutionesa panopo, yakuba iyi, komanso yongoyenda ndi amaiko lini zamba iyi iyi iyi. Ndiye ndi khalidwe ndithu la Chakwera leni leni, la uhule, kuba, kwinako za uthakati-thakati izi, chifukwa sizoona ziko limene. Amalawi anzanga, pali zambiri zotikhoza kumayankhulisana zimene Chakwera akupanga, zinthu zoti akuvutisa Malawi, pali zambiri. Koma mama wa lero ndithu nkhani inali yoti izizi zimene akutipanga izi, Amalawi tiye tichangamuke, zoti azimkhululukira cha pazana paja timamva kuti Chakwera akhululukira abale ako, abale akwawo, misonkho ya ifeyo. Amalawi anzanga, mwina simukuziwa kuti amphawi eni ake a misonkho iyi akukulukutika motani m'mizi umo. Zimenezo mwina simukuziwayi, kuti anthu eni ake a misonkho imeneyi akuvutika chotani m'makwalala umo. Amalawi anzanga, angopeza ndalama yomweyo kukapereka msonkho, wina wake kukapanga abuse. Kungopeza kandrama kokhako ndithu kokhako kukapereka msonkho, kuti mwina mwake ziko lake lingapange mapulani kuti anthu atha kutukuka, koma ndrama imeneyi Chakwera akuyipangira mapulani oti abe. Ndi zinthu zopweteka kwambiri. Mama wa lero ndithu tikuwuzana ndithu panopo ife as a Karonga Boys kuti Amalawi tiye timvesesani kuti zimene zikuchitikazi is a nonsense, is a nonsense game. Ndi zinthu zopusa kotheratu, zinthu zosafunikanso kuti tizizimvayi, zinthu zopweteka zimenezo. Ne ndi zinthu zopweteka, zopwetekesesa Malawi anzathu. Sizoonayi zimenezo, si zinthu zoona. Tikamanena kuti zinthu sizoona, munthu wosamva chisoni ndi amphawi mmene akuvutikira, njala, china chilichonse, akangopeza kena kamene akapezako kungopereka misonkho, iye Chakwera basa azingokhala goalkeeper wopanda wa golo, kuti china chilichonse chizingolowa mwa iyeyo. No wonder kuti akumakwanisa kutumiza anthu kumene ziko laipa kwambiri, ku Israeli, akupunthidwa atuku. Kwinako zikumatimvetsa chisoni chani chani, koma kuzionesesa mafana aja anali ndi mwano kwambiri, mafana aja anali ndi mwano kwambiri, zoyankhula zawo za mwano. Kwinakonso Chakwera anazatenga zibale ake, nde zijazo zikutimvetsa chisoni inde, koma kuzionesesaso kwinako kumazisiya kuti ah, guys, ukazala sabola uyena kumakololadi sabolayo. Ndi anazakumana ndithu anyamata amene anapita kumene kuja ndi zoyankhula za Chakwera ndi ukhuluku wawo zonsezo ndithu, they deserve to harvest zimene akololasi. They deserve to harvest zimene tikuzionasi. Tisakayikenso pamenepo. Ndi zinthu zopweteka, ndi zinthu zopweteka, ndi zinthu zopweteka kwambiri. Mama wa lero ndithu pali zambiri zoti tikhoza kuyankhulisana Malawi, koma chachikulu chatipweteka kuti misonkho ya amphawi, amphawi amene akulukutika, amphawi amene alibe china chilichonse, malata akudula, china chilichonse chikudula, sakukwanisa china chilichonse Amalawi, koma Chakwera ndalama zonsezo akungokwanisa kuti iye abe Amalawi. Mwati pazakhalanso wina wake azaganizenso zachakwera? Mwati pazakhala wina wake zoona kukayima pa line kuti ayi akavotere chisiru ngati chakwerachi? Pamenepo ndi pamene mutaziwe kuti Mulungu si James, chimene wapempha amakupasa. Tinapempha iyi nkhandwe iyi, chinkhanyira ichichi chachakwera ichi, anakupasani. Panopo ndechikukutani tu kutaya ndithu munthu wabwino, wofasa, woleza mtima, APM, Professor Arthur Peter Mutharika, munthu wabwino woti akumaziwa life, komanso wina aliyense amatha kumaona ndithu kuti professor atatenga boma, Joyce Banda taliwonongeza mess, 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 pena paliponse panaliposokonekera, koma iye kukalimbana ndi zinthu zosokonekerazo, kuzipanga kukhala zinthu, kwinako kupitiriza ndithu pang'ono pang'ono kuti ziko lizitukuka. Iniyo mukuganiza kuti APM mmene anazatengera boma muja, akanakhala kuti alipeza mmene analipeza izizi zinkhanyira zachina chakweya, chisataniki ichi chopanda zeru ichi, mukuganiza kuti akanatukuka momotani? Ziko likanatukuka motani? APM mujamo muja matenga boma muja, akanakhala kuti zikolo alipeza ndithu labwino mmene zilili panopa, kukanakhala zotani? Mmene analipezera achina chakwerawo, asatanikawo, amene ankaoneka ngati abusa, chimumbulu chachabechabe, chimfiti chachabechabe, chopanda nzeru, chakuba, chapa third choicho, chokonderana ake azibale ake, chanichani, koma misonkho ya ife ya Malawi, mukuganiza kuti mmene analipezera ziko muja ma forex ambirimbiri, APM akanapeza situation ngati imeneyi, ziko likanatukuka motani? Zimenezi ndithu wina aliyense aziwe kuti kumene tikupitako, yankho talipeza kale kuti ndi APM, palibenso chinaso ayi. APM zija napanga zija azapitirize, ndi amene akumakwanisa ndithu kuchitenga chinthu kuchoka koyipako kuchipitisa kwabwino. Amalawi anzanga, mama wa lero ndithu ndi wopwetekesa, chifukwa chinkhanyira chimene munkachiona ngati chibutsachi, chichakwerachi, chatitenga kuyipa kwambiri. Pali zambiri mmene tayankhuliramo kuti pali zambiri, koma ikamafika stage imene ya Amalawi anzathu, nthawi zina kumakhala kuti mapulano tikumamenya kwambiri kuyankhulisana pang'ono mpaka pa nthawi yoyenera tiyankhulisane, kwinako tikupanga zambiri pasipasipo kuti ichi chinkhanyira ichi chakwera ichi sataniki chagule ichichichi chichoke basi, APM pa ground apitirize zintchito zake zabwino. Zikomo kwambiri.